Tervist head fookuses saate vaatajad. Eelmisel nädalal teatas Sotsiaalministeeriumi asekantsler Rait Kuuse, et põhimõtteliselt ei kavatse Sotsiaalministeerium arvesse võtta ühtki Martin Helme ehk rahandusministri ettepanekut ja käsku Sotsiaalministeeriumile. Nimelt Kuuse tõdes Rahvusringhäälingu uudisteportaalile, et Sotsiaalministeerium ei plaani siis hasartmängumaksu laekumistest ebaseaduslikult eraldatud summasid ühelgi organisatsioonilt tagasi küsida ega isegi mitte neid peatada juba nendele, kellele neid on välja makstud. Rääkimata siis distsiplinaarmenetluse läbiviimisest selleks, et tuvastada, kelle süül ebaseaduslikult raha on välja makstud. Noh, mis on selles mõttes loogiline, kui nad ei näe seal seadusrikkum, siis pole mõtet ka distsiplinaarmenetlus seadusrikkumise süüdluse tuvastamiseks. Jah, et lühidalt öeldes Sotsiaalministeerium ei näe, et ta oleks kuidagigi valesti käitunud hoolimata sellest, et Riigikontroll on selgelt tuvastanud ja öelnud, et Sotsiaalministeerium on rikkunud seadust. Ja no, siin nüüd ilmneb meile selline äärmuslik häbematus, mida me näeme ametnikkonna seas vohamas, kus sisuliselt on tekkinud karistamatuse tunne, arvatakse, et võidakse teha mida tahes, võidakse seadust rikkuda täiesti karistamatult selleks, et edendada teatavat ideoloogilist agendat. Lihtsalt ennem toimus seaduse rikkumine salaja, vaikselt aastaid rikuti seadus, eraldati 100 000 eurosid nendele ideoloogilistele ühingutele, et nad saaksid oma ideoloogilist propaganda ja lobitööd teha. Nüüd on seaduse rikkumisega vahele jäädud ja selle asemel, et vabandada avalikult ja alustada siis kohast menetlus selleks, et tuvastada, kuidas selline seaduse rikkumine on võimalikuks saanud, kes sellest vastutab, kuidas riigile tekitatud kahju hüvitada, kuidas välistada, et tulevikus sellised seaduse rikkumised võiksid korduda. Hakatakse seda avalikult õigustama esiteks. Et süüdistatakse veel teised, et vaenamises ja ma ei tea, milles kõiges. Ja kõigele krooniks veel öeldakse, et me kavatseme seda veel tulevikus jätkata ka. Nii et selline tõeline ülbuse demonstratsioon ja täiesti karistamatuse sellise, noh, tõesti häbematuse demonstratsioon, nagu siin on öeldud. Ja üks asi, mis veel silma torkub kogu selle asja juures, on muidugi see elementaarne küsimus, mis tõusetub paratamatult paljudel inimestel, kes näevad sellist praktikat. Et vabandage, kui ministeerium ei pea vajalikuks seadust järgida ja seadusega vahele jäädes veel kuulutab, et ma kavatsen seda, ma ei tunnista, et see on seaduse rikkumine ja ma kavatsen seda ka jätkata, siis miks tavalised inimesed peaks teistmoodi käituma? Miks mina peaksin näiteks makse maksma riigile? Jah, on küll seadus ütleb, et tuleb maksta, aga ma lihtsalt ei maksa, ma ei taha lihtsalt. Sellepärast, et mulle meeldib teistmoodi, ma lihtsalt taha maksta ja ma ei maksa. Sest kokkuvõttes sotsiaalministeeriumi eeskuju on täpselt selline. Ja ongi kõik. Ja siin võiks parafraseerida tegelikult ka Sotsiaalministeeriumi asekantslerit Rait Kuuset, kes toob siis välja sellise põhjenduse või toob välja sellise lause, mis põhimõtteliselt oma ülbuses lajatab lihtsalt kõikidele kriitikutele lagi pähe. Puudub igasugune õiguslik põhjendus nende projektitoetuste saajatelt millegi tagasinõudmiseks või nende projektide otsuste taas avamiseks. Ehk siis see on selline täiesti nii-öelda päise päeva ajal ülbus olukorras, kus Riigikontroll on tuvastanud, et Sotsiaalministeerium on rikkunud seadust, hasartmängumaksu seaduse järgi ei oleks võimalik neid toetusi olnud sihtotstarbeliselt välja maksta, sest need sihtotstarbed ei kuulu hasartmängumaksu raha väljamaksmise juurde. Võrdsuspoliitikad, nii nimetatud võrdsuspoliitikad, ehk siis põhimõtteliselt homopropaganda ja lobitöö toetus ei kuulu hasartmängumaksust rahastavate projektide juurde. Ja lihtsalt ühe ministeeriumi kantsler ütleb, et puudub igasugune õiguslik põhjendus igasuguses kriitikaks. Lihtsalt puudub. No, nii. Siin tuleb nüüd hästi välja ka see, et Riigikontrolli seisukoht ei maksa ministeeriumile mitte midagi. Riigikontroll viib läbi põhjaliku õigusliku analüüsi, toetudes meie advokaatide koostatud õiguslikule analüüsile enne seda juba. Sõltumatu riigiorganeks hindab, ühel poolt vaatab, loeb läbi detailiselt kõik need projektid, mis on esitatud ja mida on rahastatud, teiselt poolt vaatab seadust, nüüd vaatab, kas need omavahel lähevad kokku ei lähe, ütleb, et ilmselgelt ei lähe. See on seadusega vastuolus, sellise projekte ei oleks tohtinud sellest rahastusallikast rahastada, sest seadusandja on öelnud, et seda raha tuleb kasutada teisteks asjadeks. Ja Sotsiaalministeerium lihtsalt ütleb, et aga meid ei huvita see Riigikontrolli seisukoht. Meid ei huvita lihtsalt, et sellel ei ole meie suhtes mingisugust siduvat jõudu. Lõpud lõpuks on see mitte ettekirjutus, vaid soovitus. Ja vilistatakse. Öeldakse, et mul üks kõik. Te võite arvata, mida tahate, me teeme ikkagi eestmoodi. Ja kui see ei ole nüüd banaanivabariigi muster, vabandage väga,
siis mis asi see on? Ja siin ongi nüüd minu jaoks järjekordselt see suur küsimus, et miks kogu meedia ajakirjandus vaatab seda niimoodi pealt, opositsioon vaatab pealt. No me teame, miks, sellepärast, et see seaduse rikkumine on neil ideoloogiliselt meelepärane, õige suunaline, eks? Aitab nii-öelda seda ühiskondliku progressi ellu viia, eraldades maksumaksite raha seda progressi propagandat tegevatele ühingutele. Aga tegelikult on see fundamentaalselt ebaaus ja räägib nii mõndagi ka ajakirjanduse kohta. Te lihtsalt vaatate rahulikult pealt, eks ole, kuidas see selline asi meie kõigi silme all aset leiab. Ja sellega seonduvalt mulle meenub ka kohtumine Tanel Kiige ja kantsler Marika Priskega, see sama kohtumine, mis meile siit pildilt vastu vaatab, kus ma ütlesin neile väga selgelt, et kui te ei nõustu riigikontrolli hinnanguga selle kohta, et tegemist on õigusrikkumisega, siis pöördu õiguskantsleri poole näiteks, et saada täiendav õiguslik hinnang. Siis praegu nii, et riigikontrolli ütleb ühte, teie ütlete teist, noh, otsigem siis kolmandat toetuspunkti, ei riigikontrollist ega ise endast, vaid väljaspool neid kahte subjekti. Las siis õiguskantsler annab ka oma hinnangu sellele, kas see praktika on kooskõlas seadusega või mitte. Ja siis Tanel Kiik ütles, et jah, et kaalume seda varianti, et see on isenesest huvitav ettepanek nii, aga muidugi mitte midagi kuuldud ei oleks, et oleks astutud ühtegi sammu selles suunas. Pigem me näeme vastupidist riigi, see sotsiaalministeerium hoopis deklareerib oma asekantsleri suu läbi, et mingisugust probleemi ei olegi. Ja kui probleemi ei ole, siis pole muidugi mõtet pöörduda ka õiguskantsleri poole, et täiendavad hinnangud saada. Nii. Küsimus ei ole ju selles, et sotsiaalministeerium tunnistaks enese olevat midagi valesti teinud ja üritaks kuidagi ausameelselt vaadata, et aga nüüd meil tõepoolest on siin nagu kaks erinevat seisukohta, siis võibolla ministeeriumi ametnike seisukoht ja riigikontrolli seisukoht. Ja nüüd võibolla tuleks tõepoolest siis täiendavaid õiguslikke analüüse teha, et vaadata, et kuidas selle asjaga nüüd on, et asja on ikkagi muret tekitav, et me oleme siin aastast 2013 jaganud raha ilma seadusliku aluseta, et ilmselgelt tuleks midagi korrigeerida. Ei, sellist positsiooni loomulikult ei ole sotsiaalministeeriumil. Sotsiaalministeerium on võtnud lihtsalt inkorpore positsiooni, et me õigustame kõikide võimalike vahenditega, kõikide võimalike ad hoc argumentidega, mida me iganes kuskilt peale post factum välja toome niimoodi ja õigustame seda asja nende vahenditega. Nii, ja ongi kõik. Et sellist ausameelsust lähenemist ei ole, et ma ei tea, kui sihtasutuse perekonnaatsiooni kaitseks tekiks olukord, et kuulge meie mingi majapidamises on see mingi tesine jama, et rahad on kadunud või midagi, et on annetatud ja äkitsed, kus need siis on. Nüüd tuleks nagu midagi teha, et vaatame, mis siin toimub, eks ju. Ma nüüd on hypoteetiliselt, nii. Et nüüd tuleks mingisugune tesine juurdlus panna nagu püsti. Ei, seda ei ole. Et tundub, et kõik on ühe suure meepüti või pudrupaja juures ja põhimõtteliselt kaitsevad selle pudrupaja nii-öelda loogikat. Noh ja mis kõige selle juurde veel lisandub, on tõsiasi, et sotsiaalministeeriumi asekantsler selle asemel, et tunnistada seaduse rikkumist, vabandada, kinnitada, et see lõpetatakse, et see ei kordu nii edasi, ta hoopis ütleb, et tuleks võibolla edaspidi anda taotlust esitajatele paremaid juhtnööre selle kohta, kuidas koostada projektid nii, et saaks seaduse nõuetest mööda minna. Uskumatu. Ja. Uskumatu lihtsalt. Aga siin ongi, kui me vaatame seda ERR-i uudist, siis siin viimane lõik ütleb nõnda, see on Rait Kuuse sõnad, et ühesõnaga tsitaat Rait Kuuselt. Üks korrigeerimise koht, kui seda kaaluda, võiks olla see, et prioriteetide sõnastamisel natuke selgemini ka taotleja jaoks anda ette, et kus see põhiline suund projektirahade taotlemisel peaks olema. Näiteks soolise võrdõiguslikkuse teemad tegelevad suuresti pereküsimustega. Meie kutsetes, ehk siis projekti kutsetes, võib-olla tuleks see element natuke selgemini välja tuua. Tsitaadi lõpp. Nii. Ja kui nüüd seda natukene lahti selgeta, mida ta põhimõtteliselt ütleb, on see, et seadusandja on öelnud, et raha võib taotleda perede toetuseks, mitte võrdõiguslikkuse edendamiseks või muuks ideoloogiliseks propagandaks. Ja? Aga me võib-olla ministeeriumi poolt tõesti peaksime andma paremad suunitlused nendele ühingutele, kes tahavad seda raha taotleda võrdõiguslikkuse sildi ja ideoloogiliseks propagandaks. Kirjutage sinna projekti sisse, et see toetab tegelikult perekond ja kasutage sõna pere ja ühes kohas ja teises kohas ja ikka toetame peresid ja pere ja perede asjad ja nii. Tegelikult projekti sisu jääb samaks ikkagi võrdõiguslikkuse ideoloogiline propaganda ja lobitöö, aga lihtsalt pange need märksõnad sinna sisse, et siis meil on lihtsam osutada, et näete, need on ikkagi perede toetuseks tehtud projektid. Ja see on otseselt vastuolus sellega,
mida riigikontroll välja tõi, ütles, et see küsimus ei ole selles, et muuta siin mingisuguseid silte nende projektide puhul, nagu Liisa Pakosta Postimehe stuudios toimunud väitluses häbitult valetas. Eks justkui riigikontrolli seisukoht oleks see, et tuleb lihtsalt teine silt panna projektidele, et siis on kõik korras, ei ole nii. Muuses endiselt see Liisa Pakosta poolne valetamine nõhusilmat meedia oleks sellel mingit tähelepanu pööranud. Aga sotsiaalministeerium just juhindub sellest samas Pakosta poolt esile toodud valestilt, et aga tehke niimoodi, et siis ongi kõik korras. Nii et noh, banaanivabariik, lihtsalt banaanivabariik. Kui siit edasi minna, siis siin selles ERR-i poolt välja toodud uudises tuleb ka välja see, kuidas Rait Kuuse kommenteerib siis seda olukorda, et ja tuleb välja see, kuidas sotsiaalministeerium vastas riigikontrollile väites just nimelt, et seksuaal- ja soovähemuste teemaline teavitus ja huvikaitse tegevus ning kogukonna toetamine oli siis ministeeriumi hinnangul seotud perede ja vaimse tervisega. Nii, sellele riigikontroll tegelikult oma märgukirjas juba vastas ja ütles selgelt, et selline sofism ei lähe lihtsalt läbi, sest seaduse sihtotstarve või siis rahajagamise sihtotstarve ei näe sellist võrdsuspoliitikat ette ja sellist tõlgendust ette. Ja väga huvitav on see, et Veiko Vihuri tõi välja artiklis, mille ta eile avaldas, üleeile siis, läheme eeterisse kolmapäeval, avaldas või mille ma avaldasin objektiivis seda, et tegelikult sotsiaalministeerium koos tegelikult riigikontrolliga, riigikontroll ka sedastab seda, aga mitte niivõrd detailselt, et tegelikult sotsiaalministeerium oma teise taotlusvooru kutses, mis kehtis kuni 31. oktoobrini 2019 ja mille alusel seda raha jagati nüüd siis järgmisele aastale 2020, millest me ikka veel ei tea, kas see raha on jagatud välja või ei ole, siis see taotlusvooru kutse ei maini poole sõnagagi mingisugust perede ja vaimse tervise aspekti. Ühiskonna võimestamine mitmekesisuse ja vähemusgruppide võrdse kohtlemise küsimuses. See oli see pealkiri, mille alusel siis jagati raha. Eks siis teiste sõnadega sotsiaalministeerium teadis täiesti häbitult enne seda, et ta kasutab hasartmängumaksust kogutud raha ja teeb seda põhimõtteliselt homo lobby edendamiseks ja homo propagandaks. Ning siin ei ole nagu mitte mingisugust küsimust, et see perede küsimus on põhimõtteliselt ad hoc argument peale seda, see on nii-öelda kokku nagu valetatud argument põhimõtteliselt, et jah, et noh, et see hõlmab ka peres. See on absoluutselt kokku valetatud, sellepärast, et kes iganes on lugenud neid projekti taotlusi, millest riigikontroll räägib. Riigikontrolli töötas need projekti taotlused läbi sõnasõnalt. Mina olen ka need läbi vaadanud kõik, toonud välja sealt eesmärkide osa veel ühes objektiivi juhtkirjas, veel on need summeeritud kõik need. Lugege ise need projekti taotlusi, seal objektiivi juhtkirjas on ka lingitud need projekti taotlused, kõik PDF-dokumentid on nüüd lahti võtta sealt. Ja lugege ise, kas on midagi räägitud sellest, või jah, jutkeb nendest kolmest projektist. Kas on midagi räägitud nende eesmärkide osas perede toetamisest või siis puuetega inimeste toetamisest või tervise edendamisest ei ole? Lihtsalt ei ole. Näiteks MTÜ oma tuba projekt, see on siis feministeeriumi portaalide raha saamiseks, ei maini üldse sõna pere ühtegi korda. Mitte ühtegi korda. Ja teiste projektide puhul on sama asi, et seal mitte midagi ei ole räägitud perede toetamisest. No ei ole lihtsalt. Ja võt seda ongi lihtne seda vale nagu korrutada, kuna noh, nad teavad, et keegi ei hakka nende projektidega reaalselt tutuma. Ütle mingi vale välja. Keegi lähe, noh, ajakirjanikud võiksid minna, aga nemad jälle ei tegele selle asjaga, tava inimest nii ei lähe ja järelikult see vale jääb kõlama ilma, et seda keegi ümberlikaks. Aga tegelikult see on lihtsalt puhas otsene vale, lihtsalt otsene vale. Samamoodi nagu see Veiko poolt välja toodud aspekt, eks, et 2020. Ja järgnevateks aastateks nende strateegiliste partnerite otsimise konkursi tingimustes teises voorus ei ole midagi räägitud perekondade toetamisest. See ei ole lihtsalt, seal on hoopis teistest asjadest juttu, nagu on räägitud. Ja muuses ma pean ühte asja sinu öeldele lisama. Meil on küll teada seda juba nüüd natukene, kas 2020. aastal on midagi välja makstud või mitte. Eesti inimõiguste keskusele 2020. kuni 2021. või 2022. aasta lõpuni vältava projekti raames on juba esimene väljamaks tehtud. Ehk
projekt jällegi, mis on täpselt samamoodi vastuolus asartmängumaksu seaduse nõuetega, nagu oli 2019. aasta projekt, juba saab rahastust olukorras, kus sotsiaalministeeriumile on riigikontroll selgelt mõistanud, et see on seadusvastane. Riigikontroll ei ole küll öelnud selle 2020. Aasta projekti kohta, on öelnud 2019. aasta projekti kohta, aga kõik asjaolud on täpselt samad 2020. Aasta projekti puhul. Ehk teisena analoogia korras see kehtib ka 2020. Aasta projekti kohta. Nii et sotsiaalministeerium häbitult jätkab selle raha välja maksmist riigi tugiteenuste keskuse kaudu, kes maksab siis need rahad välja. Ja rahandusminister Martin Helme poolt antud korraldus ei maksa mitte midagi, selle lihtsalt vilistatakse. Rahandusminister võib öelda, et ei tohi välja maksta edasisi toetusi, makstakse ikka, öeldakse, et meid juhitame, mida sa räägid, ongi kõik. Ja, noh, selles kontekstis on muidugi hea, et üks poliitik nüüd vähemalt on lisaks Martin Helmele siin selgelt sõna võtnud avalikult selle küsimusega seonduvalt. Muuseas, minu jaoks on natuke üllatav, et poliitikute ring laiemalt ka suhteliselt madalat profiili on selle küsimusega seonduvalt hoidnud. Ma ei tea, kas see mingi valitsussuhetest tulenevalt või millest tingituna, aga vähemalt Riina Solman avaldas siin eile artikli ERR-i portaalis, kus on pealkirjast kohe öeldud, et seadus tuleb täita kõigil. Ja artikli, väga hea artikliga on tegemist suur tänu talle, et ta võttis sõna sellisel viisil, just seda tahakski näha poliitikute poolt rohkem, eriti Isamaa poliitikute poolt, kes arva selgeid seisukohti välja ütlevad niisugustes küsimustes. Aga Solman kirjutab siis nõnda. Tsiteerin lõpust. Kas kujutaksime ette olukorda, kus mõni aineõpetaja või ka teadlane väidab, et kõik muud tegevused ja uurimisalad peaks lähtuma ainult tema ainest ja distsipliinist ning kõik teised õppeained peaks olema allutatud selle ühe aine huvide toetamisele ilma tervikut silmas pidamata. Ja ta kommenteerib siis seda Pakosta seisukohta, et kõiki seadused tuleb tõlgendada lähtudes võrdse kohtlemise põhimõttest. Eks? Nagu see oleks mingi super seadus, mis sellise vihma varjuks kõikide teiste kohal. Kui Eestis on üldse üks keskne ja kõikide teiste seaduste suhtes ülimuslik seaduse sõna, millest lähtumine peaks olema keskne siht ja kohustus kõikidele ministeriumitele, ametitele, nagu ka ametnikele, siis on selleks põhiseaduse preambulis sätestatud nõue, mille kohaselt on meie riigi ülesandeks tagada Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimine läbi aegade. Rahvastikuministrina on minu roll seista selle eest, et meie rahvaarv kasvaks ja et meie peredes kasvaks rohkem lapsi. Perede toetamine on just üks sellised valdkondi, mis kindlasti põhiseaduse preambulis nõutavaga, aga ühtlasi ka hasartmaksu seaduses öelduga kokku läheb. Leian, et vabanema raha arvelt tuleb just peresid rohkem toetada. Kokkuvõtteks rõhutan veelkord, et seadusi tuleb täita ning hasartmängumaksust laekunud raha tuleb kasutada selleks, milleks see seadusega mõeldud on. Perepoliitika on selleks sobiv ja seaduslik valdkond. Ka sotsiaalministeerium, kui sotsiaalministeerium soovib eelarvest rahastada muid talle olulisi eesmärke, siis peab ta selleks leidma ka muud allikad ja käituma vastavalt seadusele. Nii, väga selge. Väga selgelt öeldud ja suur tänu veelkord minister Solmanile selle seisukoha väljaütlemise eest. Aga noh, nagu juba öeldud, üksikud hääled, et objektiivis me siin sellest räägime, mis muidugi näitab seda, kui oluline on objektiivi olemasolu, sest et ülejäänud meid ei näe probleemi ja ei taha näha seda probleemi, ei taha sellest vähemalt rääkida. Ja ega poliitikud ka üldiselt ei kipu sellel teemal eriti sõna võtma. Jah, seda ongi raske nagu kommenteerida, sest see seaduse rikkumine sotsiaalministeeriumi poolt on ühelt poolt niivõrd selge. Ja tõendatav. Ja sotsiaalministeeriumi selline omapoolne kommentaar sellele on niivõrd ilmselgelt otsitud, et teatavas mõttes sellise olukorra nagu perspektiivi panemine on nagu olukord, kus sa oled, ma ei tea, mingis Monty Pythoni sketchi ees ja üritad seda kommenteerida kuidagi, et nad see on sketchi üle nagu naerdakse, see ei ole kommenteerimise materjal. Ja nad tahakski nagu ühelt poolt naerda ja teiselt poolt ikkagi ütelda, et kui nüüd üldiste järelduste juurde jõuda sellest olukorrast, siis korrata seda mõtet, mida me oleme siin korduvalt välja öelnud, et selline olukord tuleb nagu ära lõpetada ja küsida seda küsimust, et kas Eesti riigis nüüd tõepoolest ei ole olemas ühtegi instantsi, kes lõpetaks sellise olukorra ära, kus üks ministeerium lihtsalt rikub seadust, jagab raha seaduse vastaselt, õigustab seda täiesti jultunult kõikide kodanike ees avalikult ja mitte keegi nagu ei oskakski mitte midagi teha. Ja Martin Helme kiri, mis siis nõudis väga selgeid meeldid,
meetmeid rahandusministrina, sellepärast, et Martin Helme vastutab Eesti maksumaksjate raha jagamise eest. See on tema vastutus jällegi, et ebaseaduslikult ei makstaks maksumaksjatelt kogutud raha välja. Ja nendele nõudmistele vilistatakse, et see olukord näitab seda, et, no, et paneb ikkagi küsima, et kas saab siin banaanivabariigis kord majja ka ükskord või ei saa. Et kas on nagu ühte instantsi ka siin Eesti vabariigis, mis lööks rusika lauale, ütleks, et lõpetage nüüd ära, kulla inimesed, lõpetage nüüd ära. Et, ja see teatavas mõttes selline ujuv ebamäärasus, milles sotsiaalministeerium praegu liigub, see panebki küsima seda, et noh, tegu ei ole ju selles mõttes isegi sellise, jah, sa ütled, et see on nagu valetamine, eks ju. Ei, sotsiaalministeerium on otsinud endale selle argumendi, eks ju. Ta on teinud sellise suure, sellise ad hoc argumendi, et põhimõtteliselt ja väitnud seda Eesti Vabariigis, et põhimõtteliselt iga asi, nagu sa ise ka rääkisid Liisa Pakosta saates, iga asi, mida sa teed, on seotud perekonna vaimse tervise ja ma ei tea seal veel hasartmängumaksu rahajagamise sihtotstarvetega, eks ju. Millega iganes. Iga asi on seotud ükskõik millega. Nii. Selline võimalikult üldine, absurdne ad hoc argument, mis on välja toodud, on lihtsalt pandud kehtima ja nüüd Eesti Vabariigis kõik nagu enam-vähem tundub, et maigutavad suud ja ütleb, jah, tundub küll jah, et nii nagu on. Ja siis nüüd, kui Martin Helme toob selle kirja, siis mingit reaktsiooni ei ole. Et kordan oma mõtet, kas siin on mingisugust instantsi siin banaanivabariigis, kes ütleb, et kulge, tehkem vähemalt nägu, et see on õigusriik ja mitte mingisugune Ladina-Ameerika banaanivabariik, kus ükski seadus ei kehti või kehtib täpselt nii kui ja selles mahus, kui riigivõim või kohalik narkokartell selle lubab kehtida. Ja muidugi saab olema huvitav näha ka, mis Martin Helme selle peale teeb, sest tema suhtes on see kõik väga selline selgelt alandav kõik, eks? See rahandusministri on ütled, et minu kohus on vastutada selle eest, et riigieelarvelisi vahendeid kasutatakse kooskõlas seadusega, saadad omalt poolt väga tõsise sellise kirja, ütled, palun lõpetada need asjad, ja sulle piltlikult veel siis süritatakse näkku. Ütleks, et laula seal, et meid ei huvita, mida sa räägid, et teeme, mis tahame. Eks? No, ühesõnaga siis põhimõtteliselt nüüd on ka see koht, kus siis nagu Martin Helme peab ka ütlema, et jah, et minu autoriteet rahandusministrin ongi null selles mõttes. Ja teine variant on, et kulge niimoodi need asjad ikkagi ei käi. Et minul on oma ametist tulenevad teatavad õigused, teatavad kohustused, mida ma pean täitma. Ja teil on ka teatavad kohustused tulenevalt õigusriigi põhimõttest. Ja tulenevalt ka minu ametiga seonduvatest õigustest, eks ole. Nii et saab olema huvitav näha, mis siit nüüd välja koorub siis, kas nii ongi. Ja ma ikkagi kordan ennast veel kord, et kui nüüd sotsiaalministeeriumil läheb see asi nüüd niimoodi läbi, tegelikult jääbki karistamata. Saabki seadusrikkumist rahulikult jätkata, lihtsalt selgendatakse seadust loominguliselt, nagu öeldakse. Siis selle sõnum kogu ühiskonnal on palju laiem kui selle kaasuse piirid. Palju laiem. Ja see sõnum on kokkuvõttekult see, mida ma juba enne ütlesin, et aga miks mina pean siis seadust järgima? Näiteks liikluses on ja sõidan autoga hommikul tööle, punane tuli on. Ja siis seadus ütleb küll, et ei tohi punase tulega läbi sõita, aga kedagi ei tulnud ja mina tõlgendasin siin nagu erinevad asjaolused koostoimes, mõistlikkuse printsiipi, otstarbekuse printsiipi, kõik need asja. Panen läbi lihtsalt, ei huvita. Ja noh, ma ei tea, maksud on vaja ära maksta siin, maamaks või midagi, ma ei maksa lihtsalt. No. Igahel on õigus omandile ja mina tõlgendan seda printsiipi laiemalt ja ütlen, et minu omandi kitsendused on siin ebamõistlikud ja omandi põhiõiguse riive on ebamõistlik ja ma lihtsalt ei maksa. Kõik. Nuta inimene. Ja nüüd, kui massiliselt selline käitumine hakkab ilmnema, nagu sotsiaalministeerium endale siin lubab, siis põhimõtteliselt seda õiguskord kukub kokku. Selles mõttes on see selline parasiitlik käitumine, et sa tahad, et meie ei pea õigusriigi printsiibis kinni pidama, kõik teised peaksid. Aga alati peab mõtlema sellega, et kui sina arvad, et sina ei pea, siis sa sellega tegelikult legitimeerid ka kõigi teiste poolt selle sama printsiibi rikkumise. Nii et, jah. Ja selle legitimatsiooni õigus on see, mis siin on korra juba läbi käinud, see mõiste, selline teatav superprintsiip või superseadus. Ja selleks on just nimelt need võrdõiguspoliitikad ja rahvasuus niimoodi homoasja ajamine, eks ju. Et see on see nüüd selline superseadus, mis põhimõtteliselt kõrgem seadus, mis võtab isanda organismi üle ja põhimõtteliselt määrab kõik isanda organismi eesmärgid oma enda taotluste järgi. Ja isegi kui need lähevad konkreetsete seaduste vastu, siis tegelikult mitte mingit häda ei olegi.
sellepärast, et isanda organismi nii-öelda huvidele need tulevad kasuks. Ja siin nüüd võib küsida küll, et mis siin Eesti Vabariigis toimub, et kuidas on võimalik, et mingisugune nii-öelda nimetatud võrdsuspoliitika või siis homopropaganda on saanud selliseks superseaduseks Eesti Vabariigis, et seda võib edendada põhimõtteliselt seadust rikkudes ja ilma igasugust vastutust kartmata. Ja see on nüüd selline ideoloogiline nii-öelda vihmavari, mis selle peal on, sellepärast, et keegi ei julge nõuda vastutust. Ei taha nõuda vastutust. Ei julge, sellepärast, et kui sa lähed vastutust nõudma, siis hakatakse kasutama selle sama ideoloogilise vihmavarju ja superseaduse, superpõhiseaduse nii-öelda sellist hirmutustaktikat. Kas sina oled siis ka vihkaja? Kas sina oled siis ka homofoob? Kas sina oled siis ka see inimene, kes ei taha, et inimesed rahus ja rõõmus armastaksid teineteist niimoodi? Ei, me ei tegele sellega siin kulla inimesed praegu. Me tegeleme lihtsalt sellega, kas hasartmängu maksu rahast nendele ja nendele projektidele raha andmine on seaduslik või mitte. Nii, ja sellised inimesed väga vähe, kes lööksid lauale rusika ja ütleksid, et kuulge, lõpetage oma ideoloogiline jura ära ja vaatame nüüd seadust, võrdleme neid seadusi, tellime õiguslike ekspertiise ja lahendame selle olukorra ära. Ja ma ikkagi ütlen veel kord seda, et üks asi on see julguse aspekt, mis on kahtlemata õige, et keegi taha saada seda silti endale otsa ette, mis kohe pannakseks. Aga teine asja on ikkagi selline täielik tahte puudumine, näiteks ajakirjanikud, meedia. Põhimõtteliselt vaatab seda vastu see sama nägu, mida me näeme siin Marika Priskelt, selline, noh, räägi niimoodi, et ma mäletan, istusin selline, et noh, räägi, et noh, ma kuulan see ära ja ega me mitte midagi siin ei muuda ja ei kavatse, me teeme ikka, mis me tahame niimoodi. Ja mõtlen, näitame mulle ühte artiklit, näiteks ERR-i töötajate poolt, ühte saadet näiteks nädala lõpus, kus oleks käsitletud seda probleemi, ühte mingisugust toimetuse poolset saate lõiku näiteks pealt nägijas või kuskil ring vaates, kus võetakse ette see probleem, meil on probleem, meil on tähelepanu juhitud, nüüd me käsitleme, kuulame erinevad osapooled, täielik paikus, mitte keegi ei käsitle, pealtnägija ei puutu poole näpu otsagagi seda asja, ring vaates muidugi rääkimata oma seltskonnaga seal. Ma ei tea, siin kõik muud saated ka, no lihtsalt ei ole, lihtsalt ei käsita seda teemat, seda probleemi ei eksisteeri, me ei puuduta seda. Ja teiste välja on, et töötajad muidugi samamoodi, et noh, vaadatasin Eesti Ekspressi poole või Postimehe poole või Eesti Päevalehe poole, Delfi poole. Noh, ainukesed käsitused, mis siis on olnud, on siis see, eks ole, et kui Martin Helme saates selle kirja, see oleks, et seaduse rikkumine juttu märgis, et Martin Helme sõnul tuleks seaduse rikkumine lõpetada, nendes nagu naeru vääristatakse või ironiseeritakse sellele. Aga reaalselt probleemil keegi näkku ei vaata. Kus juures näiteks sotsiaalmeedias, mina tegin konkreetse üleskutse ajakirjanikele. Ütlesin, et palun, olge nüüd head inimesed, ärge võtke minu sõna selle peale lihtsalt palju sõnaliselt, vaid vaadake läbi see jutt, mida Liisa Pakosta rääkis seal Postimehe vestluses. Nii, see võtab aega, mis oli 20 minutit. Nüüd võtke ette riigikontrolli poolt koostatud märgukiri sotsiaalministeriumile, mida siis Liisa Pakosta seal saates lahti mõtestas. Ja hinnake nüüd ise, kas see Liisa Pakosta poolt tehtud lahti mõtestus sellest dokumentist vastab selle dokumendi tegelikule sisule või mitte. See võtab teil kokku võttes aega mingisugune pool tundi kõik kokku. Kõige rohkem pool tundi, noh, kui tahate põhjalikumalt teha 45 minutit. Ja täiesti ühemõtteliselt ja kindlalt ja selgelt jõuate järjelusele, et see, kuidas Pakosta seda esitles, on risti vastupidine riigikontrolli mõttele. Mis arvad, et kas keegi võitis seda üleskutset kuulda või? Kas keegi tegi midagi, et vaadata sinna sisse, tuua välja, et kõrge riigiametlik list avalikult valetab julmalt, jultunult? Mitte midagi. Kõik vaikust. Ja kui te nüüd küsite minu käest, et kus see meedia kallutatus on ja et kus te näete siin maailmavaatelist kallutatust ja nüüd, no siis pole väga, siin ta ongi. Et noh, me oleme seda nii palju kordi siin öelnud, et kui sarnase asi juhtuks, siis siseministeriumist rahastatakse SAPTK-ad seadus vastaselt. Selline seag isa käiks, et noh, kukku istuliaks, nõutaks ministri tagasi astumist, kantsleri tagasi astumist, ma ei tea, mida kõike, eks ole, valitsuse tagasi astumist, uskumatu päise päeva ajal, eks ole, kodanike vara, eks ole, varastatakse, kanditakse endale meelepärastele ühingutel. Ja nüüd kontrastina siin on täielik vaikus, nii et ikka jälle tasub sellel küsimusel vastata, kus te näete seda meedia kallutust, aga kuidas teie ei näe, ma küsiksin vastu, kuidas te ei näe, kas te olete pimedad või? Ja kokkuvõtlikult võib öelda ka seda, et banaanivabariigi üheks tunnuseks on see, et mitte et probleem oleks selles, et ausameelsust ei ole. Ausameelsust nagu nii on inimestes väga vähe. Väga vähe ja ministeriumites ilmselt veel vähem kui tavaliste inimeste juures. Aga kaob ära ka ausameelsuse illusioon kõikide nende kodanike ees.
kaob ära vajadus ausameelsust edendada kas või näiliselt, kas või mingisuguse kulissi kaudu. Ei, põhimõtteliselt vaatabki vastu selline seltskond, kes lihtsalt ütleb, et jah, me rikkumegi seadust, me ütleme tegelikult teile näkku, et me ei rikku seda seadust ja nüüd tehke sellest oma enda järeldused. Eks siis teiste sõnadega, nagu siin ka juttu juba oli, tähendab see seda, et mõni parem mees kuskil või tegijam mees kuskil Lõuna-Eestis võib ütleda, et okei, ma panen püsti narkokant telli niimoodi siis. Aitab küll nagu. Ma vaatan samasuguse näoga vastu inimestele niimoodi, et õige mul asi niimoodi. Panen püsti selle siin, õige mul asi. Lisa on selle kohta väga tabavalt öelnud, et üks kultuurilise lagunemise, mandumise, dekadentsi sellise tõsiseid märke on häbi tunde kadumine. Ja siit kaasusest ilmneb see väga selgesti, et üks asi on see, et sul puudub ausameelsus ja sa üritad sala ja vaikselt niimoodi nagu nahistada ja petta ja mingid asjad ära teha seaduse vastaselt. Seda, nagu sa ütlesid, ikka palju on sellist asja. Meil ongi õiguskaitsesüsteem ja politsei ja prokuratuur ja kõik nendest. Aga teine asi, hoopis teine tasand on saavutatud kultuurilises lagunemises. See, inimesed jäävad vahele ja häbi ka ei ole. Õigustab ülegi veel. Õigustad ja ütled, et ma ei kavatse midagi siin muuta niimoodi ja ma jätkan seda tegevust. Ja natuke siin võibolla jah, teistmoodi formuleerime need asju, aga teeme täpselt sama asja edasi. Häbi tunnet ei ole. Mingit vabandusest ei hakka siin keegi rääkima, aga mitte midagi. Ei hakka isegi rääkima sellest, et üritame nüüd kuidagi vaikselt selle asja kokku pakkida, et mitte rohkem teha, et muidu hakatakse veel eelnevate asjade eest meid karistama midagi. Ei, paneme julmalt edasi, täiesti ilma igasuguse häbitundeta, mis näitabki mingit teatavad paadumuse astet. Lihtsalt ei ole enam, ei ole. See paadumuse astetega see näitab ka seda, et kogu see seltskond ikkagi teab, et see super põhimõtte või see superseadus, superideoloogia, see istub nende selja taga niivõrd tugevalt, et nad ei pea tegelikult kartma mitte midagi. Euroopa Liit ja kõik igasugused muud globalistid on selle niivõrd selgelt paika pannud, et nemad on lihtsalt väikesed tegijad siin, kes seda siin Eesti Vabariigis kuidagi edendavad, aga kuigi juhtub siin mõningaid äpardusi, et oleme seda edendanud ka natukene seaduse vastaselt, ega siis sellest veel maailma lõpp ei ole, sellepärast, et see supersüsteem elab üle ja toetab meid ka hädaolukorras. Ja absoluutselt ja samal ajal, kui me vaatame ikkagi seadusteks, see kontrast on niivõrd karju, kui ma ühte asja veel tooksin enda poolt esile, et kui me vaatame Vabariigi valitsuse seadust, paragrafid 93 ja 94, räägivad väga konkreetselt sellest, milline on Vabariigi valitsuse ja ministeriumide kohustus sellises olukorras. Vabariigi valitsuse seaduse paragraf 93 lõige 1, selle kohaselt tuleb valitsusasutuste ja nende hallatavate riigiasutuste tegevuse seaduslikkuse ja otstarbekuse tagamiseks korraldada teenistusliku järelvalvet, kus juures teenistusliku järelvalve korraldamine on Vabariigi valitsuse ja valitsusasutuste kohustus, mitte õigus või võimalus, vaid kohustus. Kui on seaduse rikkumine tuvastatud, nagu riigikontroll tuvastas, siis on kohustus viia läbi teenistuslik järelevalve tuvastada, kelle süül selline seaduse rikkumine on võimalikuks asutanud. See ei ole õigus võimalus, ma rahutan veel, see on kohustus, te peate seda tegema niimoodi. Ja kui me vaatame järgmis paragrafi, paragraf 94 Vabariigi valitsuse seadusest, siis see ütleb nõnda, et Vabariigi valitsusel on kohustus valvata ministeriumi tegevuse, seaduslikkuse ja otstarbekuse üle. Vabariigi valitsusel on kohustus, ütleme, ministeriumil on kohustus teostada järelevalvet ministeriumi sees, Vabariigi valitsusel on kohustus teostada järelevalvet ministeriumide poolt seaduse järgimise suhtes. Nii. Ja ometi, kui me juhtisime 2. jaanuaril Vabariigi valitsuse poole pöördudes tähelepanu sellele, et te peate alustama siin menetluse, et teostame järelevalvet ministeriumide suhtes, siis 40 päeva hiljem, cirka seal veebruari, kuskil 12. veebruar, mis see oli, vastas meile Vabariigi valitsuses lakoonilise kirjaga, et kuivõrd riigikontroll on juba oma märgukirja saatnud sotsiaalministeeriumile, siis me ei pea vajalikuks siin mingisugust täiendavat menetlust läbi viia. Mis on tegelikult täielik sigadus ja omaette seaduse rikkumine, sellepärast, et mida Vabariigi valitsus teeb, ta hoidub oma kohustuse täitmisest viitega riigikontrollile. Aga riigikontrollil on õigus saata ainult soovitusi sotsiaalministeeriumile. Vabariigi valitsusel on seaduslik kohustus tagada. See on hoopis teine asi, eks ole. See on kohustus mitte lihtsalt soovitusi saata, vaid
hoolitseda selle eest, et seadus ei rikutaks, et seaduse rikkumist lõpetataks. Ja kuna Vabariigi Valitsusele, selle peaministeri Jüri Ratasele, on seba mugav, kuna seda ministeeriumit juhib tema kamraad Tanel Kiik, siis lihtsalt tuleb vastus, et tahtjate riigikontroll juba on siin oma seisukohta väljendanud ja me ei pea vajalikult rohkem mitte midagi teha. Ehk me näeme, et see seaduse rikkumine, täiesti avalik ja jultunud seaduse rikkumine leiab aset mitte ainult sotsiaalministeeriumis, vaid ka Vabariigi Valitsuses. Lihtsalt sellepärast, et nad ei taha seda menetlust läbi viia, siis nad lihtsalt ei vii, kui kohustus justkui on. Mitte justkui on, vaid ongi. Ja see karistamatuse oreool, millest me liikvele läksime siin saates, see on nüüd viimastel aastatel laienenud väga paljudele inimestele. Et me näeme, et kui sa oled mingisuguse teatava seltskonna liige, siis sinule laienebki teatav karistamatus. Oled kellegi kamraad, oled kellegi ka heades vahekordades, siis sind lihtsalt ei võetagi õiguslikule vastutusele. Mm-hmm. Nagu juhtus näiteks Meri Krossiga, kes valetas poliitilistel kaalutlustel, andes vale tunnistusi politseile, mis on kriminaal koritegu enne valimisi. Nii. Ja ei. Mitte mingisugust konkreetset järelmit ei ole, tehti kokkuleppemeletus sellisel viisil, et politsei ja prokuratuur jäid lõpuks nagu poolenisti süüdi. Meri Krossil jällegi jäi õigust veel ülegi. Mm-hmm. Ütles ja rääkis, et mind ikka kuulati üle väga ebalugupidaval moel ja mis ta seal veel rääkis, eks ju niimoodi, et noh, et Indrek Tarand täpselt samuti. Tähendab, Indrek Tarand on selline mees, kes võib astuda kuskile meeleavaldusele osaleda seal täpselt niimoodi, nagu ta tahab kiskuda mikrofoni käest mikrofone teha, ajada inimesed närvi seal meeleavaldusel otseselt avaliku korra vastase tegevusega. Keegi ei vilista, lihtsalt ei vilista, sellepärast, et Indrek Tarand osales politsei järgi meeleavaldusel mingit menetlust. Karistada saavad need, kes algatata. Takistasid. Et... Täpselt. Ja nii edasi ja nii edasi. Noh, ma ei tea, Maret Ralla näiteks kisub Pärnus ennast paljaks laste ees niimoodi. Enese paljastamine, kõik peaks toimuma avaliku korra vastaselt, niimoodi kõik paragrafid on olemas igal pool, nii avaliku korra sama paragrafi, millega liputajad pannakse. Millega liputajad täpselt. Mitte midagi ei ole. Nii, keegi ei reageeri prokuratuur, ei reageeri politsei. Ja see nüüd tähendab seda, et see nüüd jällegi, me oleme nagu banaanivabariigi aspektis ikka mitu head sammu edasi astunud siin viimastel aastatel. Sest banaanivabariigi üheks tunnuseks ongi see, et ühtedele kehtivad privileegid. Ühtesid lihtsalt ei võeta vastutusele. Nad võivad teha, mida nad tahavad. Keset päeva. No, nii, ja naerda vastu inimestele, kodanikele, kelle igat väikest rikkumist, kui vaja on, peedistatakse nii, et vähe ei ole. Ja see on nüüd see olukord, mis rahva õiglust tunnet, nagu siin fookuses saadetes on korduvalt räägitud, riivab. Lihtsalt riivab. Ja tekibki selline olukord, et okei, et aga võib-olla sõidakski järgmine kord läbi punase. Võib-olla panakski narkokartelli püsti. Võib-olla tekikski midagi sellist. Võib-olla maksakski makse. Nad olid sellist hüvelisi näiteid. Mõnel on võib-olla just nimelt nagu kurjemad näited varuks võtta elust, eks ju. Jah, hakkangi tegelema organiseeritud kuritegevusega, eks ju. Mis see halvem on, kui organiseeritud kuritegevus põhimõtteliselt riikliku mandaadi all. Niimoodi, et noh... Mulle meeldub siin kunagi ühe õppija poolt räägitud anekdoot selle kohta, et poeg tuleb koju ja küsib isa, ütleb isale, et isa, et ma olen otsustanud selle kuritegeliku karjääri kasuks. Isa ütleb, tõsi, et lause kuritegeliku karjääri kasuks. Aga kas erasektoris või avalikus, et teha ainukene nagu oluline eristus, mis tuleb? Täpselt, see ongi nagu kuritegevus ja oluline eristus. See on nüüd banaanivabariigi kuritegevuse oluline eristus niimoodi, kas erasektoris või avalikus sektoris. Nii. Et erasektoris siin võidakse veel nagu vangi võtta, eks ju, on avalikus sektoris ei puuduta siin mitte keegi. Kui sa õiget asja ajad. Kui sa õiget asja ajad, jah. Ja noh, kokkuvõttes see küsimus, mis koorubki siit välja ja mis on ju korduvalt juba siin formuleeritud ka erinevates sõnastustes, seisneb selles, et kuidas te kujutate ette, et inimesed usuvad mingisugust juttu õigusriigi põhimõttest selle kehtivusest Eesti Vabariigis, Eestist kui õigusriigist, kui sellisel süstemaatilisel ja järjepideval viisil täiesti avalikult ja häbematult seda printsiipi rikutakse isegi valitsusasutuste poolt, ministeeriumide poolt. No kuidas te kujutate ette, et inimesed usuvad, et jah, Eesti on õigusriik ja meil ikka teostatakse riigivõimu kooskõlas põhiseadus ja sellega kooskõlas olevate seadustega. Kuulge, kui see dissonants läheb liiga suureks selle retoorika
ja selle reaalsuse vahel, mida me näeme, siis lihtsalt usk lakkab toimimas sellesse. Kuulge, mida te valetate meile, et te räägite meile seda, et meie järgiksime seadust, ise ei pea seadusest kinni, eks ole, et niimoodi need asjad ei lähe. Kas me peame kõik kinni või mitte keegi ei pea pidama kinni. Nii, kõik. Ja ongi, kokkuvõttes saate aru, kõik need meie Krossi juhtumid ja Tarandi juhtumid ja praegu see sama sotsiaalministeeriumi juhtum selle tulemuseks. On mitte see, et Meri Krossi ei pandud vangi või et Tarandit ei mõistetud süüd, eks ole seal avaliku koosoleku, seadusega korraldatud avaliku koosoleku takistamises või et ei lõpetatud ära nende ideoloogiliste ühingute rahastamist, mis on ema sellest. Vaid tulemuseks on see, tagajärjeks on see, et lihtsalt õigus riigi põhimõttes enam rahvas ei usu. Ja see on masendav katastroofiline tagajärg. Ja ta ise toote selle endale kaela. Ei ole mõtet süüdistada siin meid või kedagi teist, mis te siin olete nüüd teinud jälle. Te ise teete ju. Ise teete seda. Nii. Ja ongi kõik. Aga noh, lihtsalt lõpetuseks võib-olla ütleme seda, et ma loodan, et see asi ikka päris nii nüüd ei jää. Et nüüd ongi pilk pööratud siin, noh, Riina Solman on otsa lahti teinud ka Isamaa poolt, aga Isamaa ka jõulisemalt ja selgemalt valitsuses peaks nüüd avaldama toetust ka EKRE-le. Ja öeldes, et kuulge, et see ei ole see mingi EKRE eraprojekt, vaid tegelikult on tõesti, et kõik peavad seadust järgima. Ja ma loodan, et see Solmani artikkel annab tunnistust, et Isamaa hakkab siin ka nüüd jõulisemalt sõna võtma. Noh, loodame, elame, näeme. Aitäh vaatamast ja kaasa mõtlemast.